Teri, teri. Out from this. But tëë nɛy ti kuäär jakä bikɛ ni nu rɛc. Ta̱a̱ kä rudä mi nan ɛn dee lɛl kɛ 3 minute kä ti kɔn, but jakä lany bän ŋa̱ni. Why did it already? So Yeah, Teddy Nyathiang, Nyathiang, good to see you, Teddy. Mala, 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 Hannah. Good to see you, Nyamuga. We are going to New Year soon, tomorrow. Yeah. Min bä lat bä mi thiak alɔŋ cɛ bi rɔɔth. Ɛ kɛn ti lat kɛ ni pan tini cɛ go̱r kɛ bä nan amäth. Kɛ ɣöö tiɛ mi gäyä. Min bä kulɛ guic bä kä bär min tɛth kɛ lɔcdiɛn, I don't know. Mi ku lɔcdiɛn ku kɛn tok lɔ dɔl kɛ jɛ. You cannot even thank your star. You cannot even thank your God. And you cannot even thank those juju guy ti kɔn wut ɛ nyuur ɛ ŋa̱t kä i̱ kä ɣöö ci yɛ luäk. Nɔmɔ mäthi den ɛmɛ wëë kä bär kɛ ɣöö guɛc jɛ ɛn thar comment a palä nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋi̱i̱c yic guɔmɛ pek dɛ gua̱a̱p bikɛ ɣöö comment thi̱n i̱ look at it. Bär, Anyuak people, listen. Mëëdan mɛ ca ka̱n thil lɔ Kuoth kiɛ Kuoth bär. Mi dee yɛn biɛt kiɛ dee yɛn nhɔk ni jɛ mi ci tuɔɔk kä ɣöö kän happen dhɔrun. Anyuak. Ɛnɛn ɛ wi̱c jɔw i̱ gi̱i̱l ɛ pek dee ciök gua̱a̱ny jiäk lɔc nath thi̱n kä ɣöö nɛnɛ ɛ pic. Kɛ ɣöö ca ka̱n thil ɛn nɔmɔ bi kap kɛ tuɔ̱ŋ diaal dee ɣöö dee yɛ ɣöö näk thi̱n. A gua̱th ca yi̱k tɔ̱ a walɛ dee yɛn wi̱i̱ mäni 400 year to come. Ɛ mi dee yɛn celebrate bär. Ɛ mi dee yɛn guic ji̱ ko̱o̱r dɔl yɛn tɔ̱. A ci Kuoth dhun Kuoth bär a ci yɛ kän. Bär. Wow, what wicked person mi cuali a ji̱ gilɛ. Ɛ ji̱n wicked, right? Ɛ ci Kuoth bär ɛ yɛ kä, ɛ cɛ tɛk bär cɛ liɛc. Because kɛn tɛ kɔn mi ci na cup kɛ gua̱th ɛ kɔn. A kua̱ lat inɔnɔ go̱o̱r ni ɣöö bä lat kä ba kä kɛn ka ni ɣöö ti̱ti̱. Ci mi dee ma gɔɔ gany. Nhɔk yɛn i̱ lia̱a̱ nath. Cua la wiath cu yɛn support kɛ kɛn nɛy ti kɔn ku yɛn support. Ɛ you guys nhɔk yɛn i̱ lia̱a̱ diɛn. You ram mi kac kac inɛn ɛ bäär bäär in nhɔakä yɛ ciɛ mɔk nikä. You eat them so much. Because mi ci Kuoth bär ɛ cɛ kɛ la kän ɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱cdɛ lɛ jakä ɣöö bikɛ ɣöö la wä ga̱a̱r kui̱c mi kiɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ni jiäk ti ca kɔk ti cien ŋäth. Ɛ dɔ̱ŋ ci kɛn lɔc nuɔ̱ɔ̱ri jakä ɣöö cɛ wä thiec kɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ dee kap ko̱r ɛ dee kap ben bär ciɛ dee nyɔk. Ko̱r ɛ dee kap ben ciɛ dee nyɔk bär dee yɛn wi̱i̱ kɛ 100 year to come. Ɛ nɛn yɛ thil i̱ comment now. Ala wä tɛth lɔcdun. Instead kɛ wä thank yɛn ti Kuothdun in star in tekɛ yɛ. Ɛ thank yɛn yɛ. Buɔ̱n in pɛn ciɛ man. Pagel. Bä jɛ, bä jɛ bä nu. Dɔ̱ŋ bä tekɛ la, dɔ̱ŋ bä tekɛ ŋa̱t mi bä cuk tin te mɛ la. Nɛ mɛ dɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ. I wish dee cuɔ̱ŋ a kan wä guam ya cuɔ̱ŋ. Look wä bä cuɔ̱ŋ. A wä ni ŋän. Kä mi wa cuk bä highway bä lɛ wä nyɔk ni jɛ ŋän ŋa̱t di. Because cɛ mi bɛ kɛ. Bɛrɛ ciɛ cul, yɛl yɛ thok. Thank God. Ɛn ciɛ nɛn. Tɔ wä ni kɛ piny ni kɛ ŋu, I think. Kuecä ni wä ci wä jɛ mɛ. Bɛr mi lo̱k yɛn jɛ bia liŋ, a bia liŋ. Cikɛ pɛn, cikɛ pɛn piny ni gua̱a̱mi ni ciökni kä ni gua̱a̱mi, but ci jɛn la dee nɔmɔni. Ya tëëdi, ya cä luny jɔk, dɔ̱ŋ cɛ bi pɛn nyɔk, kä cɛ pɛn bä jɔk kä ni banɛ ku gap jɔk. Ma gɔ gany. Jɛn a tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn ni la lɔcdiɛn a tɛth kɛ ɣöö enemy. I don't know, like, I don't know what kind of God create you. Kɛ ɣöö di nɛy di ci cäŋ rɛydiɛn, ti yi mi̱th rɛydiɛn, ti ruac kɛ thuudiɛn. La lɔcdu a tɛth kɛ ɣöö i̱ mi cikɛ da̱k, i̱ that is what I like. Kɛ ɣöö ma gɔɔk yɛn nɛy di kɔ̱kiɛn anan, yɛn ram a dɔ̱diɛn anan ɛ ŋa̱c jɛ. You eat Nuer to death. Bä yɛn yɛn dhɔr a kɛl man tu. I don't know what kind of human, like, what kind of God create you, but shame on you. Very shameful people. Ci la lɔcdiɛn ɛ tɛth inɛnɛ. I̱ mi ci tekɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jek. I̱ ayo. Ɛŋa ni jɛn ani an yɛn cieŋ ɛ dan ɛ ca wä kap kɛ jɛ ko̱r ɛ ya kap kɛ tuŋ kɛ tuɔ̱ŋ diaal. I will not support it. Kä jɛn ko̱r ɛmɔ ciɛ jɛn. But ci lɔcdɛ dee mɛn tɛth ciɛ ni support. But jɛn wä ci pua̱ny na cikɛ bɛc. Mi cɛ tuɔɔk kä wä cɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. But cin dee mi support like 100%. I̱ Anyuak i̱ kɛn pay the consequence nan i̱ guur kɛn ɛ dee kɛn ɛ jek. Kä wä ni kä madɔ. A dee mal gɔɔk gany dee lɔcda tɛth bɛ rɔ muɔ̱ny kɛ live video. Ciɛ ma dee ti ciɛ ma. Ciɛ ŋuɔ̱ri ni lɔ ci luek nɛ kun. Ciɛ ma this shameful behavior. You got, ayo. Ɛŋu. Hey. Ɛ bä yɛ bä na ka̱n kɔk ti ŋa̱t. Ɛ rɛth kɔk ti ŋa̱t ci nɛ la nyuɔr kɛ yɛ ben kä live video cɛ wä kɛm biɛ daŋ thin. Ciɛ jɛ luek la luek na. Dee yɛ lɔw dee nɛ kun yɛ na pual rɛy ni weri ni ciɛŋ. Anything mi wä jiɛk. Mi lon nuɔri, they celebrating it. Ɛn ram mi te against nuɔri a cäŋ lɛl a ben i̱ jɛ ben i̱ bä, they will support them because this is a behavior. Kä yɛn community mi liŋ yɛ rɔɔkun, why you cannot control this loose animal? Yes, I'm mad because cä gɔaa lɔ̱ŋ kä ɣöö yio̱o̱ banɛ kula kuoth ɛ la gaat ɛ la gaat nuɔ̱ɔ̱r ti mi̱th kɛ kuan nuɔ̱ɔ̱rä kä ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bak banɛ kula dɔr ba thaar yien kä ca kɛ luäk. Raan mi ca luäk di yɛ ŋa̱c di mɛ lät mɔ mi jiäk bi gui̱n ɣöö mi gɔaa. Kɛ lɔcdä cieŋ ɛ kä ɣöö kä ɛn dhɔr ga ɛn dhɔr ŋa̱c ɛ dhɔr ki̱i̱r ɛnan kɛl ɣöö dee dhor bär dee kä yi̱k kɛn yal dee kä nak piny kɛ ɣöö dee kä nak piny. I mean still have these people be learn as well too. Cien nhɔk bä lɔŋ kä ɣöö dee lɛl. But who is stupidity of these Anyuak people? They think nɛnɛ ɛŋu cia lɛl. Is stupidity of Joe Gile and the group of the people. I̱ kä ɣöö cu kuoth kɛ luäk i̱ cɛ kän ɛ kän kur ɛ kän ɛ kap ɛ kän a wä nyiŋ kɛ kɛ. Cu kän kui̱ dee a dual nuɔ̱n kä jɛ yɛ lar ɣöö kuoth i̱ cɛ nɛ luäk kuoth a kɔn bär. I̱ kuoth wä niɛm bär dee kän cia lar ɛ bi no̱rɛ. Cia rɛ pal i̱ kuoth wun dee yɛn nhɔk ni ɣän ɛnɛ. I̱ duŋ ca nɛ yäk piny kɛ ɣöö dhorkun cia wä kä rɔ bi ji̱th kɛm cɛ bi cɔal i̱ Aboba kiɛ cɔal i̱ Aŋuŋu bi no̱o̱ŋ Monica. Muɔckɛ yäk ɛ bɛl dhi̱n ci yɛn rɔ bi ji̱th ciɛ nɛy di kɔ̱kiɛn. Ɛn la ɣöö mi ca yɛ yi̱k pan kä jɛ bär ci you cannot even in near future dee yɛn ŋa̱c jiäk ɛlɔ. In a near future dee yɛn ŋa̱c you are not nɛn tha̱a̱ŋ nath kä community. Sister Nyamat. Thank you. That message was clear. Thilɛ mi cuali ŋa̱t di kin wä a ruɔ̱ɔ̱n kä ɣöö wi̱i̱ go̱o̱r kɛ nɛy di kɔ̱kiɛn. Lo̱kä ram mi la duɔ̱ɔ̱rɛ ma dee duɔ̱ɔ̱r luɔt dhɔriɛn nɔ. Bä wä jiɛn bä wä blame ni nɛy di kɔ̱kiɛn nɔmɔ is the way of the dual di. You guys just being fair. I see one lady but going around. This is a guy you were. Ɛ cikɛ lät dee i̱ tekɛ gua̱a̱mɛ kä tekɛ lät mi ca ŋä jiɔ̱ny i̱ yieen. Yio̱w tin wä näk ciɛ muɔ̱ɔ̱r ni Gaa-jiök dee nhɔk puɔ̱nynä. No. Gaa-jiök ni kɔ̱kiɛn ɛ ɣöth ma̱a̱c mi tëë gua̱a̱mɔ. Ca ko̱r tɛɛr mini rɛy Wulaŋ ŋu dhɔl kɛ ko̱r ca kɛ pɛny mini wä ja̱r ciɛ gat Gaa-jiök ɛŋu ka̱n ɛ liŋ ɔ. Ɛŋu lɛ yɛn ŋu ci na problem diɛn ɛ ŋäc ɔ. You just have to look for someone to blame your problem on. Really. Ala wä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben ala mi jiäk ciɛ wä cɛ ben ala mi jiäk ciɛ jɛ. We just feel sorry kɛ min ci tuɔɔk. But ɛn lo̱k ram la jek ka bä wä go̱ri nɛy di kɔ̱kiɛn. You have to find a way to put blame when you should blame your own. Nyamat, thank you, sister. This is how a real woman can talk. Ala wä direct the point to those who wrong. Ŋa̱t ci jɛn do wrong thing in the community. I don't know. Mi ca gak kɛ ka luec mɛni ɛ thok ŋuɔ̱r mɛni ɛ thok ka wa̱i̱ni. A nööŋ mɔnɛ ka bi puɔr a ka̱n ci gua̱ wa̱thin. Ɛn kä lɔcdä tɛth, to be honest. Mɛni yɛn bäth shame on you. Mi yi Kuoth yɛ luäk ɛ ji̱ a star bäl ɛ yɛ kän ɛ ka̱n yɛ ma̱a̱k kɛ ɣöö tuɔ̱ŋdɛ kɔn mi cikɛ yɛ cop ciɛ dee nyɔk. Dhor ya cop dee yɛ dee nyɔk ciɛ dee kɛ ka kɔ ɛ bɛri nuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱t i̱ ram mi lar kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ŋɔn ɣɔn a bi kɛ ɣöö kär ko̱r kän ɛ wä. Now you mumu mental illness people are really thinking that dɔ̱ŋ tëëk mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jiäk nuɔ̱ɔ̱ri jiäk ni lɔcdiɛn kä ɣöö ka̱n dee kun ka̱n kä mɔt ka nyɔk ɛ jiäk ni. Ɛ ɣöö ka̱n dee kun ka̱n kä ɣöö nak piny. If you're not stupid enough. Wi̱c jiök yɛn a group du. Ɛ jɛn ɛ ci wä ca gat in ɛn ca ŋuac kɔrɛ ca ŋaŋ nɛn ca ŋuac kɔrɛ wi̱n ci Kuoth dun Kuoth ba. Ɛ ci yɛ luäk. Ɛ cɛ luäk, ɛ cɛ yɛ luäk ciɛ nööri ciɛ man gɔgɔ. Ɛ yɛ Kuoth bär yɛ luäk. Ɛ now dee yɛn te every Nuer show, every Nuer show. Ɛ kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn jiäk kä ɣöö kän plan ɛ dan ɛ dee wä näk yɛ. Ɛ kän ɣöö cop gua̱a̱thdɛ. Useless. Lɛn yɛ jiök ɛ yɛn selfish because selfish ti mi la ŋäcɛ wi̱i̱dɛ kɛɛliw. Ŋäcɛ ni mi camɛ. Bi yɛ kueth yɛn bär, I don't care. Ɛm wä bɛ raar ɛ ciötdä yɛ. I'm ready. I'm ready kɛ everybody now because I'm mad. Ɛ bä yɛ nööŋ. Cä tuɔth kɛ mi nini ti tɔt. Ɛ mɔn ka nööŋä. Wa gua̱a̱ lat ɛn. Mɛn bä nyɔk ben cuk di jɔ. La jɔɔr ji̱n. Ɛn cikɛ dee jek. Ku kɛn jal kä ɛn kɔn nɔr mi ti nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n bi kulɛ jiäk ni lɔcdiɛn ni ka̱n kɛ däk. Yɛ di mäni. Mathu, Mathu, ŋäc lɔ di jiäk nɛ ti gɛr. Mathu mɔc lɛku, Mathu mɔc lɛku. Tɛ di Nyakuɔth mal yɛn. Mal nɛ, mal, mal nɛ, mal nɛ. Tiɛk nɛ. Nyakuɔth, ɛn Magɔk mɛ mi di rɔɔdu nä kɛ Magɔk ɛ dämaar. Ɛ dämaar, ɛ dämaar, my blood, you know. Ciɛ jɛn di rɔɔdu moc kɛ hedi kɛ jɛ ti gɛr, you know. Just ignore him. Mi cä nɛn ɛ show ni ɛ ŋän cɛ lɔcdä muɔ̱n. Cä yɔt ikä, but sometimes cɛ telephone a kap ɛ nhial. Tin latdɛ cä kɛ liŋ, you know. Yeah, cä kɛ liŋ. Ko ɛ cɔŋ ti kɛ blood kɛ ram ɔ, kä bɛ raandu ben a ciɛ mi la lat di ɣöö ti kɛ blood kɛ bär. Thil ram mi dee nɔ ni ji̱n ci a nɔ ɣöö ba na nä. Dee lɔcdu tɛth bä ɣöö kan bär kan kɛnɛ tɛ, lakin ruacni Magɔk ti kɔn ciɛ ŋän cɛ kɛ tɛ mɛ niŋ kulɛ kulɛ. Jiö ni jiö geri mäth ɛ jɛn dee lueni jiö ciɛ Magɔk di rɔɔdu nä yɛ. Tɛ nɛy ti dee raan kɛ kuɛn rɛy na kɛ ram mi ci dee kuɛn rɛy na. Ram kɛl ɛ Magɔk. Cu rɔɔdu moc kɛ headache kɛ Magɔk, you know, just drive safe and go wherever you go. And kan mɛ ben kä live, like, mi ji̱n la guɛy ni ji̱ kɛ window, and sometimes I text you, but mi kɛ mi ci nɛn kä ti gɛr kɛ nyin Magɔk di kɔn lɛlɛ pɛlɛ. Cu rɔɔdu moc kɛ headache. Yɛn ta̱a̱ lät mi jiö ji̱, you know. Just don't worry. Lät ni mi dɔ̱diɛn. Ci lɔcdä tɛth män kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I know. Ni ɛn mi cɛ nɛn nan ci lɔcdä jiɛ cä wiɛ. Cä wiɛ. Ko ti la lätdɛ kɛ kui̱ ja̱a̱ni. Guiɛ dhɔr in ca bä. Ɛ dhɔriɛn. Ŋi̱i̱cɛ. Dhɔr in ca bä ɛ dhɔra. Kɔnɛ ŋä ramɛ. Dee ran bɛ raar kɛ bɛ raar nan mi ji̱ ram mi tëk lɔcdu ɛ jɛn ɣöö ci lɔcdu ci tëk. You know. Ɛ cɔŋ jiödu mi ciɛ mi̱eth ci time bɛ ni cɛ li̱w la lɔcdu a jiɛk kä animals. Dee kua human being. You know, kɔnɛ dɛŋ däman. Kɔn rich dap kɛnɛ kɛɛl inɛ. Dap kɛnɛ dhɔr kɛɛl dhɔr maar. But ca jiö nɛn ɛ gat diɛn ɣöö ji̱ ram mi kɔw ni dɛŋ. Ɛ jɛn ɛ jaŋ ɣöö bä wiɛ. I cry. Ko cɛ dɛŋ kɛ kui̱. Palä Magɔk, the time will come. A cɔŋ wee rɛy bär tä guiy yɛ dee nhɔ bär. Dee ŋuɔt cär ni kɛ dɛl mi la ŋuɔt kɛ. Cɔŋ wee rɛy ja̱a̱ni mi la wee ŋänɛ Mathiaŋ a nyɔr wee whatever. Dee ja̱a̱ŋ a ŋuɔt. Lakin palä Magɔk. Palä Magɔk. Kɛnɛ wur nan cuali Luluai Kɔŋ. Raan kɛnɛ däman. Kä ti lat kɛ Luluai Kɔŋ mi cɛ bɛ raar mi nan. Ɛ mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ. He's my brother. But cɛ lar ɣöö i̱ bɛ lɔw ɛ kä wël ni kä wecdɛ amäni köpɛ. Nɛy ti ciɛ tɔrɔ ŋän la lɔcdä a jiäk ɣöö mi tɛm mi ci tuɔɔk ciɛ min cɛ rɛ mi kɔ kuɛth ni dɛŋ li̱th. Yeah, I feel sorry about Magɔk. Yes, I feel sorry. You know, just drive safe. Lɛli cɔwdu cu wi̱du bä kä Magɔk. Jɛn dee la rin a bä loc lɛt. Ɛn ni jɛn Mathu. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ci lɔcdä tɛth. Ya bä cuk kuɔl la dɔk wala dɛ dunu. Mani ta̱a̱ lät ta̱a̱ guiy ta̱a̱ lät ta̱a̱ lät. Kap ni rɛ cuɔ̱ŋ ta̱a̱ ni rɛ cɛr käkä. But nyin Magɔk tɔ puc bɛckɛ bɛckɛ. Mi ji̱ kɛ jiɛ Magɔk kɔ ra cäŋ mi ji̱ kɛ la cuk bɛ ɛn ram mi bɛ ra ci jɛ nuŋ bärɛ ni mɛ ni kɛ bär ci lɔcdiɛn dee tɛth bä. Because wa näk ni kɛ mi ji̱ lɔc nuɔri kɛ wä kän bär kar kɔn ni mi dee bär kulɛ wä mɔk thin ŋu. Ala wä bi lɔcdiɛn kulɛ tɛth bi kulɛ wä do̱r kän tok kän kä ci kän ni kɛn. A yi Kuoth bär yɛn ni cɛ kɛ gaŋ. Dee lɔc ni tɛth ya, ci lɔcdä tɛth kɛ dum a gɔɔ kɛ la wä kɛ ruac ci ruac kɛ ji̱ mɔ. It's very sad kɛ wä dee gaat la gaat wä. Dee kɛ kulɛ one side kɛ enemy mi ci ben mi la gɔn tɛ a nuɔrä. Bi gaat nuɔrä mi maari kɛ jɛ rap mɔ di biɛt. You can just sit down and watch ciɛ jɛn kɔ ciɛ guri wä bi buɔ. But ci dee ben kɛ wä ba bi rɔ kulɛ ben mi gɔɔ team kä nɛy rɔ kɔn kä bär kä juri kɔ kiɛn i̱ ba ji̱ kulɛ nhɔk kä lat inɛ kun jɔr. Nɔmɔ dee gɔaa. Bɛcɛ, ŋa̱cɛ, ŋa̱cɛ, bɛcɛ, ŋa̱cɛ, bɛcɛ, ŋa̱cɛ, bɛcɛ. Just, yeah, drive safe. Yeah, what we do. Thank you, thank you, thank you. Yeah, yeah. Ɛn jɛn ma thok. Bye. Yeah. Bä guiy ni ji̱ raar, yeah. Okay, okay. Okay, cɛ bä. La jɔr ci ben. Yeah. Let me lock myself out. Okay. Bɛ ciɛ kɔn. Yeah. Mi ci rɔ gak raar kä ci rɔ kä. Ɛ, kar ɔ gak. Okay, mɛ ciɛ guam mɛ. Yeah. La jɔr ci cu guɔr wä bä cu guɔ wa thin. An jɛn ci liŋ ni nan cak. Ma gɔk kɛ kiɛn tini because they didn't understand and take me. Bɛ rɔ kɔn thin kɔn. Ci la jɔr ci diɛn. Okay. An cɛ thiak wa guam wa thin jɛn nan a la dee ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ ŋuɔ̱n ka kɛ di jɛ lat. An min ci ma gɔk wä ci min a lɔcdɛ ci dee kɛ ni raar, I'm telling you. Min dɔ̱diɛn ci ma gɔk kura. Mi ci wä lose animal, ci jiök kɛ jɛ, is because it's repeated. Dee ka luäk na, mi cieŋ ba ben nyan na, ba ŋa̱c luäk ɣän kɛ, ba ŋa̱c luäk yɛn kɛ ciɛ maar. Bä jɛ ben cieŋ ɛ cien a ben jiök mɛ ci nɛ rɛth kɔk, mɛ ci nɛ rɛ ben nyuɔr kɛ jɛ. Kɔn diaal kɔn family, ci nɛ lat kɛ consequence. Ji̱n puɔ̱ny di ya lar i̱ ɣän ɛnɛ watdä nɛ mɛ mi kua jɔɔn näk kä bä col, cieŋ näk yɛ ken cieŋ col yɛ kɛ 200 people. Kä yɛ cop mun bä luny jɔk. Kiɛ bi lɔcdɛ wä tɛth mun ciɛ ŋa̱c kiɛ bɛ lɔ ŋa̱c di ciɛ lɔ col. When you are doing damage, kä bi nɛ bi nɛ ŋuŋ inɛ nɛ i̱ watdä nɛ mɛ mi kua jɔɔn näk kä kɛ nyin ni bol nɛ ti la la ti. Ɛn bä col cä kui̱ col kɛ 2000 people. When cɛ gone already. Ɛŋu ku gua̱dɛ lɔ represent ram mɔ. Nonsense. Ala wä ci life la value because mi ku life watdä du ku jɛ value. Ɛn ruacɛ kɛ dee di kɔ kiɛn yɔ ci jiɛn kä my case mɛ. Kä nɛy di cieŋ ɣɔ̱ŋ kä social media. Ɛn mi wa watdä wä näk. Ɛ yi bä wä col guamɛ. Wi̱i̱ jɛ col jɛ gone. It's gone. It's dead. You don't love them because if you love them, you cannot even start. Iku wä ikɛ nakɛ. Ibu kɛ ku wä col. Nonsense. Cieŋ ŋäc ci nɛy ben guamɛ rath kɔk cɛ ben kä live video cɛ wä mi go̱o̱r kɔn wä canɛ wä kuoth ɛn bär canɛ wä kuoth. Mi go̱o̱r kɔn wä banɛ kuut tɛr kɛ because cɛ thi̱i̱ kɔn nɛnɛ no̱ŋ ni riɛk nɛy. Kɔn mi nakä jɛ tomorrow ci nɛy bi jakä wä nakä jɛ kärɔa bi li̱w kɛ raan kɛɛl too. Kiɛ ba nɛy di kɔkiɛn wä näk a kui̱dɛ cɛ bä raar kɛ na ben jiɔth thori cu mum mun ni nuɔ̱ɔ̱ri tha̱a̱ŋ kiɛn ɛn. Maak ɛ ci raar i̱ yɛ liɛc luny kä bi yɛn muɔ̱ny nɛn i̱ video kɛ tɛr kɔ bɛ ŋa̱c kɔ mɛ lät mɔ mi jiäk kɔ go̱o̱r ni wä bi riɛk kɛ bɛ ben cäŋ. When the people understand, ɛ jɛn jiök yɛ yɛn ŋäc dee la ciɛ gua̱r ti yɛn mi di yɛn kɛ loose animal mi lin mi jiäk luäk jɛ. Ini siɛt ba na bɛrɛ ŋɔ̱ŋ kɛ bä ŋak wä col, bä ŋak wä col wi̱i̱ ran col ɛ li̱w. Ɛ yɛn kuc col ɛ ni nyɛ yɛn run bɛ ŋa̱c ciɛn ci nyɛ yɛn ɔ na. Bär kui̱ yɛn ŋuak. I̱ mi ŋäc yɛn ŋuak ɛ ŋi̱dun ɛ lätdɛ di yɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣɔn ɛnɛ. Kuoth cɛ kuoth bärun cɛ yɛ luäŋ. Ɛ raan mëë ci nyuur ɛ ruur yop wi̱c carɛ. Kulɛ tekɛ wal ti luäŋ ɛ na kop ɛ na nyɔk ɛ luth jɔk. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ mi jɛ pɛn puɔ̱nydun cia dee nyɔk. Kä cia dee nyɔk in life, in real life. Palä ɣöö ca yɛn ca wi̱i̱kun aŋɛ century ago. Dee yɛn rol mäni 600 years to come. Dee yɛn wä ji̱ ŋä thar kɛ ŋa̱t kɛ computer mɔ yɛn nyuur thi̱n i̱ dɔl yɛn to̱k kɛ ɣöö jiäk lɔc nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö nɛnɛ ka̱n kur tɛr. Jiäk lɔ lɔcdiɛn kɛ ɣöö ka̱n kur tɛr ciɛ ci bär ji̱ ciɛ cia na juc bär. Kɛ ram cia juc. Jiäk lɔ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ka̱n yɛ wä nak piny. Useless. Ti kui̱c kɛn mi jiäk mi dee kɔ biɛn i̱ yɛn a yäk ni yɛ ther kɔm yɛn in kɔm ɛn in nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kɔn ti a det ti thi̱n. La jɔr cä cop cäŋ ala mi nan ani no̱o̱ŋ ji̱ kini rɔɔd nyɔk ben, but cä cop kä my workplace is just only 2 minutes away. Then bä wä kä building. Okay. Jɛn ɛmɔ bä lar ciɛ ma an ci lɔcdä jiäk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn la raan a guic bi nuɔ̱ɔ̱ri bä nɛn bikɛ na bä tɔ̱ŋ ɛn bä raan näk ɛmɛ ca wat ɔ näk wa jɛ ɔ näk wadu bɛ luny jɔk ala wadu mi wi̱i̱ raan ɔ näk kɛ ɔ jɛn mi gula gɔaa kɛ ɔ pu raan col ɛ. When you kill someone, cɛ jɛ jak kä ɣöö nɛnɛ bi you forget raan mëë ca näk. Even if you kill 2000, it's still ram mëë ca näk mi nhɔk kiɛ ŋot a ben ŋi̱eth idu. I̱ kä ɣöö wadu. This nonsense talk. I̱ kɛ ɣöö ɛn i̱ walɛ i̱ bi Nuääri ga̱a̱k kɛ nɛy ɛ ti̱ni bä mat kɛl kɛ nɛy kɛ ci ɛn delusional mind. Stupidity. And you don't know what kind of right you fighting for. Ɛŋɛ la better mi ben my grandmom kɛ Nyakuar Bär. None of you two and then nonsense. Because ni lur kam da kɔn ma dɔ mi bar. You cannot even count two to three. It's just only lur. Ni mɛ cäŋ ɛ dan, but mi ci bär mi ci mi jiäk ɛ ci kɛn a lat ɛ ci Nuɔri ɛ jiäk wä kapɛ kur wa kä näk. And then I can't feel inside that sad. But if that is what they asking for, they can get it. Ci kɛn ɛ yor kä ɛn kɔn ɛn video ko ni wä bä lat jɔr kɛ bär kɔku kɛn bä nonsense celebrate ko kɛ kɛn ɛ di cam jiɛ di gur wä ba entire Anyuak community ba pini. Di ja ŋɔth wi̱i̱ ŋɔth girɛ di ya bi lo̱k di cio̱k mi na thi̱n pan kɛ wä ci lɔc duŋ mi pɛl di yɛ ŋa̱c wä ji̱n lɔc Nuɔrä ko kan dhɔrun kan dhɔr bär kan rɔ nak piny. Nonsense. Ɛ dee ku guic kɛ wun wä ri do̱ŋ ti ka wi̱i̱ ŋa̱c jiök yɛ mɔ ci Nuɔrä wi̱i̱. Wi̱n ji̱n lɔcdiɛn i̱ kɛ wä kan dhorkun jɛn bär kan kɛ wä nak piny. Do you think all those videos seen yesterday i̱ kɛ wä nɛnɛ i̱ ji̱n lɔc na i̱ bär na te ram i̱ bär na i̱ bär na juɔc guɔmɛ? Te ram i̱ bär na i̱ bär na juɔc guɔmɛ kiɛ wä dee yɛ wä bär piny wi̱i̱ni kun diaal ɛ kɛ wä tuaŋ. Nhɔk yɛn ɣöö kɛ peny bärä bä dee kɛ bä lät kä yal a yal ɛ ba ŋa̱th thiec. That is what you want because that is what is can happen yesterday or the day before yesterday. Nonsense. Dee lɔcdiɛn tɛth nɛnɛ ɛn wɛt i̱ Nuɔri. Like, come on, guy, come on. Nuɔri dual kɛ nikä. Ɛ kɛn walkun kɛ daar Nuɔri tɔ̱tɔ̱ di gök jiök kɛ tɔ̱ni. Ɛ caŋ a luäŋ bä gök. You guys try you your mumu jɛ nɛy ti la kɔakɛ ɛn i̱ gök mi kɔakɛ kɛɛliw ci gök. Cɛytan la kɔakɛ kɛɛliw. Isn't that nonsense? Ɛn a ŋu tekɛ dak kueth kɛ ŋu dak kueth ŋu. What did he do kä kɛn kä lɔw? Ɛ bɛ ku ben ni kɛ mac i̱ ta̱a̱ mac kä ko̱k mi ko̱r kɛ mac ɛ ko̱ŋa. Ɛ bä wä kɛ kɛn diaal i̱ lo̱k kɛ ni̱n diaal tin i̱ ko̱r ɣöö dee kɛ lak kɛn diaal. I'm really mad. Ɛn a ben a ŋɔŋ tekɛ luel kiɛ luel ŋa cual luel kueth. Luel kueth nonsense. Tëë ni̱n kä kɛn kua bär ɛmɛ. Thilɛ gök luäŋ. Thilɛ gök luäŋ, I'm telling you guys. Nonsense. Gök mi kɔakɛ yio̱w gök. What kind of ni ji̱th ya ben kɔakɛ yio̱w? If you are really gök kɔakɛ ji̱ yio̱w. Nonsense. Kä gök mi kua kɔk gi nɛnɛ ba dhɔr yɛn däk ŋu wa kä läŋ ɔ kä nɛy dɔni. Ɛn puɔ̱nydɛ luel kueth mi wa dhɔr mi wa rɛy kä ja wa jɔ cuɔth bi dhɔr ba päli dhɔr lɛ guk mëëdan ɛ ca kɔk yio̱w mëëdan. Cɛ bi ŋɔc kɛ na kɛ useless. Cɛ bi ŋɔc kɛ na kɛ rɛ mi wä ɣä tekɛ buɔ̱m kɛn bär ca bi näk. Ba päli ɛ gök mi ca kɔk mëëdan kä Nuɔri. Ci yɛn a da̱ŋ ɣɔ̱ŋ cɛ yɛn mi kɔak ɛ yio̱w kɛɛliw ciɛ puɔth. Mi kɔak ɛ yio̱w kɛɛliw ciɛ puɔth. Ɛ bɛ da gök bɛ da kuth ki yɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t ɛ bɛ mac kɔa cuŋ ni nhial ɛ kuamɛ i̱ ba rɔ ɛŋu num yɛn ɣöö bia rɔ thuk i̱ kɛ mɛni. Kɛn ti diaal ti go̱r ɣöö bä naŋ thi̱n ciɛ bat ci ta̱a̱ ci ca bä no̱ŋ thi̱n. Ɛ kɛn ɛ tekɛ mi nyiɛɛr. I'm ready to insult. Täämɛ mi ci ca ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ dhɔra i̱ dhɔra. I̱ mi bi kulɛ wä luny jɔk tomorrow i̱ ji̱ Nuäär. Ki bi kulɛ wä luny jɔk di mi ci ɛ nhɔk nɔmɔ bi ni kɛ biɛtdu. If you don't like it, just stay away. Sometimes when I don't like something, then I learn a bit. And then ba ŋa̱c lɔcdä ŋu lo̱k ɛmɔ kɛ ŋu yɔ ba wä thuɔk wä thuɔk ci thuɔk kɛ jɛ mɔ. Ti ci gua̱a̱k wath thi̱n ci dɔ̱th wä ŋuan maybe 1 minute. I'm tired. An cä nhɔk cä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci ɣɔ̱ ka̱n video ni kun ŋän wee, but video nyamat ga̱a̱c cä share kä the reason ni share jɛ kɛ wä ti latdɛ kɛ logical. When something ben ci ji̱ ram mi ruac i̱ tekɛ wä i̱ gat ɣɔth mac lam both you blame ni don't put them kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dhɔr ŋɔk mɛ ca wä mɛ yin a wä ɣaa dɔ̱ŋ cieŋ kɛ gaat dhuaar mɔ kä cikɛ wä kä ca kɛ wä la̱t kɛ gaat dhuaar mɛ ci kɛn kɛ wä pen kɛn gaat i̱ ca kɛ luäŋ kɛ kop no. Sometimes you shouldn't be leaving your own problem bi ɔ kam ram rɔ diɛn. Ɛŋu ci rɔɔdu blame? Mi ci nyuɔn ci nyuɔn. Accept the reality ci nyuɔn. Instead ko you looking for another person to blame. Ca kun tɛth nhiam diɛn kɛn ka jiök kɛn gat ka jiök tɔk kɛ kua̱r ci ŋulɛn. What did they do? Cä cu cä I think wä wä dhin biɛl piny wä cä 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 wä ni ca jɛn. Kä nɔ nɔ video ni pan thiɛ dhiaŋ ca guic diɛn ni kɛ diaal. I'm telling you guys. Ca guic ni video ni tɛ kɔn diaal a kok thiɛ last night. Ɛn a ɣöö ɛn ni yieen ɛn dee kɛ di blame Gaa-jiök mi lät kɛn mi jiäk dee kɛ lar ɣöö tekɛ kɛn mi jiäk. Mi cikɛ ben ala ɣöö bi kɛn ŋuat bä lɛl. But you don't go, oh, those Gaa-jiök dee tekɛ puɔth thiec cini kä Jubɛ. Gaa-jiök ti la Gaa-jiök da̱a̱ wec nyi̱n kä kumɛ. Tekɛ thi̱n ɛn Gaa-jiök ti tekɛ puɔth thiec cini Jubɛ. What did they do? What did they do? They should even bribe them to kɛ money. Ci na wä thi̱n a dɔ̱ŋ, ɛn mɛ cual a dɔ̱ŋ. Tekɛ thi̱n ɛn Gaa-jiök ti tekɛ gua̱a̱th. Ti thi̱n bä mäni kɛn ɛ diaal tuni mäni jɛn dollar kɛ whatever. Dɔ̱r ruamɛ. Ti thi̱n a dɔ̱r rut cɛ ŋu lɛl. What did he do? Just empty threat. Jɛn ɛ jɛ lät kä ŋa̱t. Kä cu kɔn diaal ben bä we already even get mad at him. When something mi cɛ thol, ŋa̱c yɛ cɛ thol. Mi cɛ thol a problem, ŋa̱c yɛ cɛ thol, jɛn a problem, ci yɛ bi luäŋ. Cu ben inyɛ yieen. When I will not blame anybody because of the problem. Mi ci problem ben ŋä kuany luath thal karam dɔ diɛn karam blame. Mi ci na wä ka dɔŋ, I tell them, even Clubhouse, our son have a right to do so because you guys come to us. When did you have to own your own problem without looking for people to blame on your own problem? Thank you. Thank you, Abiel. When you gonna own your own problem? Bär, I'm leaving. Cä join. Cä let go wathin. Bär, if you guys are very smart, you can even thank a star. You can thank your God. Iko dhurkun kan kä mak ko mi ja mak de kä bikɛ pek ni. Dee yɛ wel yɛn ka nya kä ya yɛn na nuɔri. Dee yɛ loy ni kä pär bɛny pär banana lo ko ba la ko. I don't want to disappointed you because I have blood. I have your blood. Pär bär ba däk ba lät kä yala yala ba ŋa̱thi. This is what God prevent to happen to you. It's not because in weri dual kɛ. It's not because in weri dual kɛ. It's only one thing that you can even praise God. Not like going to any Nuer people who get mad because kan jɛ wä däk. Dɔl yɛn kɛ. Shame on you. Lɛn a lar ɛ pɛl i̱ tiek kɛ dip lɛ level. Ɛ jɛn ɛ guic i̱ wi̱c jiök wi̱c gilɛ cɛ yɔ̱ŋ. Mɛn mɛ ba lar pan i̱ ko̱n nɛ ɛn i̱ bɛ rɔɔd wi̱c i̱ jɛn wärä because it was a disappointed to be honest. Because they yɛ lath gua̱a̱ go̱o̱r yɛn mɛ yɛn bär pan. Ɛn i̱ ram mi ci gak mɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ŋot kä gak walɛ kɛ ɣöö mɛ kɛn a pɛn ɔ. Ɛ duŋ kä ɣöö dee gɔ̱r kɛ ɣöö ba yɛ lath gua̱a̱r in dan you belong. Ɛ ci ɛmɛ dee yɛn a nyuur kä ɛn thar kɔm bi yɛ piet arä dɔr yɛn la. Wän Kuothun cɛ yɛ kän bär. Kuothun kän ɛn yɛ. Don't ask me for topic and then listen to it. I have to go. A jɛn mɔ go no ba ba la lɔc bär ko ɛn kɔm ɛn ram mi ci lɔcdɛ jiäk kä nuɔr dɔl kɛn yɛ. Ɛ bɛn wuri cuali wu jok gɛlɛ jɛ rɔ pur kɛ duŋ mak mɛ ji mak wän ɛn bä rɔ rɔ kap cuɔ̱ŋ nyɛ nuɔr. A jɛn ɛ wut tɛ mi thok. Mɛ kä bɛ rɔ cuɔ̱ŋ jɛ kɛ wä kan ci muɔrä kän kä wä. Finish. If you are not, if you are okay here, you should say thank God. Thank God for this cam jiɛ kua mi kɛ kɛn cam jiɛ ja go̱o̱k nuɔrɛ ti ca kɔk ɛ yoto ɛ ca ko̱r ca bär ben ɛ jɛ kän kan yɛ kam mi go̱o̱r yɛn mi looking what you looking for dee kam yɛ pan tiɛ ma cä jany. I have to go, I have to go. Wä cɛ bä lath kɛ last minute. Jɛ nɔ mɔ go̱o̱r jɛ ko̱o̱r rɛ ba lar jɛ ma gɔɔ kän gɔl. Jɛ ni di kɔkiɛn ti just get out from this community. Ca ŋa luäk kɛ duŋ ma gɔk. Sorry. Ci jɛn kärɔn ka kɛ jɛ. But ɛth kɔk, you have to thank you gadama because it's good ko ba ran bä luäk kä bɛ understand. Ama tekɛ ŋi̱th mi dɔŋ te mi ci kɔl rɔɔdɛ wi̱dɛ da ya understand. But ram mi thil ŋi̱th, ram mi mental illness, ram mi ci ŋi̱th rɔ kɔl, ram mi ci mun mal kɛl kɛ bɛ raar wi̱i̱dɛ. Ci ja̱ ŋäc jɛ wä nɛnɛ i̱ mɛ lueek kɛ jɛ mɔ dee duŋ ku cä gɔaa. Let's say i̱ mi cien näk kɛ duŋ raan mi ca näk. Do you think raan mi bɛ ŋa̱c cien näk kɛ duŋ raan mi ca näk? This is shame, shameless. Iku ya lat mi ji̱k i̱ wat wa näk. You don't love them because if you love them, if you love them, hmm? Bi ram rɔ rɔ ŋic kä my own word. Ciɛ ram kɛ lat jɛ mɔni. If you love them, you should be wishing for your own to disappear in this world. If because you supporting a bar kujini kɛ kin mɛ mit kɛ kɛ kin ŋu mɛ dɛ di. Ciɛ ma wa. Kɔn kä South Sudan cɛ nɛ nim cikɛ ben ran mani nya kan Gatluak Kuɔth. Cä nɛn cɛ ben kɛ ci lɔc na dhiek pic kɛ ko̱r mi ca wä nɛn ɛ kap kɛ jɛ weni. It was just sad kɛ wä nɛn ɛ. Ɛn bä ba lar yɛ. I'm not a supporter. Ɛ kɛ wä ikɛ wä ti kɛn ɛ dɔni. But dee kɛ nyuɔth ma go̱o̱r kɛn man dɔŋ dee kɛn cu dee kɛ cu lɛl. Yɛn i̱ dee kɔk yɛn diaal kucɛ support tin kucɛ celebrate dɔŋ tëëk mi ci nuɔri jɛ kɛ mi ci nuɔri jɛ nuɔri mi jiɛk kɛ lɔcdiɛn. Wä kan ba nak piny. Simple. Wä kan ba nak piny ci wä ci kunuɔri ku dual no. Yɛn juri kɔkiɛn ku celebrate, let me just peel the bean here because nuɔri jiɛk lɔcdiɛn kɛ wä kan ba kan ka kam ma go̱o̱r kɛnɛ. That is the only thing. What did they do to Nueri? Nothing. What did they do to Nueri? Nothing. Jiäk lɔc Nueri because kan kɛ nak piny. That all. Mi ku jɛ wä jiäk lɔc nak ni pan kiɛ walɛ ci wä ci kɛ ko̱r bäri ci kɛn a thol. Wä mi ci wä leti duɔl kä kɛn a wä ci guarɛ. That is the only thing, huh? Have a good days and then bä yɛ bän jak yɛn bärɛ la mɛn kä liɛŋ jɛ gua. Cuarɛ tɛ kɛ thar yɛ video Nuɔrä mi jiäk lɔcdɛ in könɛ ma du bä luny kä Nyamat Ga̱a̱c, Nyamat no, Nyamat Cier, Nyamat Cier. Thank you. Jɛn in lɛ nyɛ wec a lät in mɔ. You direct your message where mi ba liŋ ɛna ci bu jal koko ilɛ lɛ ben itekɛ ga̱a̱c yök itekɛ ŋuŋu ikɛ lɔ no. You direct your message there and then bi kɛlɛ liŋ. Ku wä min ci kɛn. I love the video. Cieŋ mɛ kal tuk cɛ ŋa̱c ni kɛ tuk dɛ mɛ cɛ wä jek thin cɛ ŋa̱c ko she's telling the truth. Okay. This is how we can talk. Yɛn ɛ dɛ kɔkiɛn tɔ̱ dɔŋ wä kan video ni kun guic ni ɛn video nyɛ kan kɛ luɔk kuɔth ba yɛ lɛl this morning. My friend, cä diɛl guic mäth ni. Cä nɛn bä ci lɔcdɛ jiɛk bä. Ya kä ca bee kä live video la lɛ ri jɛn duel kuɔth, but this is not even fair. Oh, thank you Nyathiang bä for the head by. We appreciate you. Ci lɛ ben kä social media today because this one is just is make a lɔc nɛni dial kä wä bɛ jiɛk alɔŋ. Ɛn ma tuɔɔk ko kuan a bullying left, right. Kuɛ jɛ rɛy lɔ wä guɔ̱mi ka lɔ kä kɛn thuk rɔ kärɔ. Kä ba ben dɔny kä social media ti kɛ ŋa̱t kä näk kɛn rɔ kɛn kärɔ kɛn ka lɔ kä ti kuc mɛ kɛn kuc mɛ. How this useless government dee kɔn ku turn like what? Banɛ rɔ naŋ ni i̱ bi cie ŋak wä i̱ bi tiɛn i̱ di cɛ dhɔl i̱ nyin tiɛn i̱ te ku cuŋ kɔɔr dak kueth ba yɛ wä näk. Kɛ ri̱c nhial inan mi jɛ bok bok mi cieŋ di yɛn kä jɛn mi cual i̱ laŋ kän pan mi te muɔɔr kiɛ muɔɔr län mi cɛ wä kä laŋ kän ba wä näk bä. Pal mɛ ji̱n ku support ni mi na ci di noŋ ni idamɛ. Nɛ mɛ bä ka ci ŋun nɛŋ yɛ kɔ lam yɛn cɛ lec. Have a good day.